Jangan lupa subscribe dan bunyikan notifikasi loncengnya. Let's go! Balak jo patang apo situ, Bang? Situ. Ndak sampai situ, pulang sana, pulang. Jangan manang dah, Bang, ini. Ini yang video, cino. Turunnya. Urang ma paja? Kan basuang. Basuang. Balak patang dah baik tu. Mak, makan lah. Hah? Makan lah, makan. Tadi sore. Tadi sore. Tadi pagi. Ah, makan. Ah, makan nan biaso nah. Ni nasi nah. Lain lah. Samba, ah, samba. Hah? Samba. Samba biaso, awak, awak kampuang ndak pitih ko ah. Iyolah, bro. Iyo. Lah, makan lah, ya. Barangik ko. Iko siru, barangik. Jadi, itulah. Ini sendirian, nah. Makan sendirian lah. Santai lah, awak di jalan, awak. Panca. Pasiak kama pasiak? Pasiak bilo. Kama lah si Bali yo. Tadi rumah lah payo nyo. Mode maleh nak mancari. Di ateh dima duduak. Dima yo. Bia den cari antah. Wah, oi, oi. Ang pulang ndak? Oi. Oi. Oi, ang pulang, oi. Sepeda. Pulang, eh. Pulang. Pulang. Capek lah. Pulang ndak? Ang pulang ndak? Capek pulang. Capek ang pulang ndak? Capek pulang. Nenek tenda, wah. Tadi ang cari ang lah. Pulang, ang, pulang. Pulang, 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 pulang. Capek. Manumpang. Jangan curang. Pacak ko. Ni, ni. Ang Honda. Selagi di rumah nih, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.